I stand up here week after week after week for years, but it doesn't matter. Every single time that I come, I feel like I'm going to have something happen. It's not good. Aunque estoy acostumbrada a estar de pie aquí dirigiendo todos los domingos, semana tras semana, siempre uno se pone nervioso. Today I want to talk to you about offering our inner incense. En esta noche quisiera hablarles del ofrecimiento de nuestro incienso personal. The reference that we have in regards to incense is the tabernacle and the temple. La referencia que tenemos en la escritura del incienso es el que se ofrecía en el tabernáculo y en el templo. So if I mention the tabernacle or if I mention the temple, they're interchangeable. They just happen at different periods of time. Así que si lo menciono dentro del tabernáculo o dentro del templo, se ofrecía lo mismo. When you would come to the temple or the tabernacle, the first place that you would come to is the outer courts. Cuando usted entraba al tabernáculo o al templo, lo primero que entraba era el atrio. And this is the place where most of the things that were going to happen in the temple took place. Y aquí era donde la mayoría de las actividades diarias sucedían. It's here that the priest would assist people when they brought their offerings to be sacrificed. Aquí era donde el sacerdote ayudaba y asistía a la gente que traía los sacrificios. They would clean them. Limpiaba los sacrificios. They would offer them. Los ofrecían. And basically they would take care of all the day-to-day activities that took place there. Y básicamente se encargaban de todo lo diario del templo. The outer court tended to be a noisy place, and it was bustling for most of the part of the day. Por supuesto que esta parte del atrio del templo siempre había mucha actividad y mucho ruido. But then you would come to the inner court. Pero después del atrio seguía el lugar santo. And it was here, there weren't a lot of things that you had to do, really, or that the priest had to do. Y dentro de este lugar no muchas cosas se hacían, a diferencia del atrio. They would take care to make sure that the lamps, the menorahs were lit. They would make sure that the bread was there. But other than that, there was only one other task that they had to do. Lo único que tenían que hacer dentro del lugar santo era asegurarse que la menorá estuviera encendida y de que el pan de la propiciación estuviera ahí, los 12 hogazas de pan. And the only other thing that they had to do was to make sure that the incense was burning continually. Otra cosa muy importante era asegurarse de que en el altar del incienso estuviera activado y prendido todo el I don't tiempo. know if you remember when Nadia constructed the tabernacle or the temple, right? And she taught about it. It was something that had to continually burn. The incense was something that had to continually burn in the inner court. No sé cuántos se acuerdan de las ayudas visuales masivas y gigantescas que hizo Naya en demostrando los elementos y el mobiliario del templo. Throughout the message, I'm going to be reading some verses. I'm going to read them in Spanish just to speed things up, but I'll give you the verse and you can read along with me if you'd like, okay? A través de esa enseñanza le voy a leer algunas escrituras en español, pero le voy a dar la referencia en inglés. So in the inner court, there wasn't much to do, and busyness wasn't a problem there. Así que dentro del lugar santo no había mucho que hacer y no había mayor preocupación. Habakkuk 2:20 says, Y Habacuc 2:20 dice, mas Jehová está en su santo templo, calle delante de él toda la tierra. let the Lord be in his holy temple and the earth be silent before him. Yeah, it's right here. Uh-huh. The Lord is in his holy temple, let all the earth be silent before him. In other words, this was a place where he could reflect, where he could stand in the awe of the presence of God. He could pour out his heart to the Lord on behalf of the people and on behalf of his own life. Y lo lindo de esta parte del lugar santo era donde el sacerdote podía venir y podía en la quietud de la presencia de Dios interceder por él, por su familia y por los demás. And it's interesting to note that it was kind of like a secret place, your alone time, the time where you could meditate and reflect. Cuando el sacerdote entraba ahí era su tiempo secreto de estar con el Señor. And silence is really important in worship also. I don't know if you know. ¿Y ustedes sabían que el silencio es una parte muy importante de la adoración?
Revelations 8:1-4 says, En Apocalipsis 8, del 1 al 6, dice lo siguiente. Cuando abrió el séptimo sello, se hizo silencio en el cielo como por media hora. Y vi a los 7 ángeles que estaban en pie ante Dios, y se les dieron 7 trompetas. Otro ángel vino entonces y se paró ante el altar con un incensario de oro, y se le dio mucho incienso para añadirlo a las oraciones de todos los santos sobre el altar de oro que estaba delante del trono. Y de la mano del ángel subió a la presencia de Dios el humo del incienso con las oraciones de los santos. I'm sorry, I'm going to have to read it in English. I just have to. When he opened the 7th seal, there was silence in heaven for about half an hour. And I saw the 7 angels who stand before God, and 7 trumpets were given to them. Another angel who had a golden censer came and stood at the altar. He was given much incense to offer with the prayer of all God's people on the golden altar in front of the throne. The smoke of the incense, together with the prayers of God's people, went up before God from the angel's hand. Now we know that every truth is parallel. So whatever happens in heaven happens here on earth, correct? Sabemos que toda verdad es paralela. Lo que pasa en el mundo espiritual pasa en el mundo natural. So basically what the angel was doing up in heaven is exactly what the priests do here, or would do here on earth. Podemos ver en esta escritura que lo que los ángeles estaban haciendo, trayendo el incienso, era lo mismo que el sacerdote hacía en el templo. And this quiet time, it's really, really important in our worship, in our personal worship. Y yo creo que este tiempo personal de silencio, de quietud, es sumamente importante en nuestra adoración. Sometimes we tend to want to talk a lot and say a lot, and God, I need this, and God, I need that, and we'll throw some, I worship you, Lord, in there and everything, but it's really hard sometimes for us to be quiet in the presence of the Lord. Nosotros estamos acostumbrados a orar, a pedirle a Dios y hablar y hablar y hablar, y de vez en cuando decimos gloria a Dios y aleluya, pero seguimos pidiendo y pidiendo, pidiendo. Es muy difícil para nosotros orar en silencio. Now, it's important to note that there were 2 altars in the temple or the tabernacle. Muy importante saber que había 2 altares en el templo y en el tabernáculo. The first one was the altar of bronze. El primero era el altar de bronce And you can see here, it was found in the outer courts, y era el que se encontraba en el atrio, en and las it's where afueras, the majority of the offerings were given. y ahí donde la sacrificed. mayoría de las ofrendas eran dadas. But then you have the altar of gold, and it was found in the inner courts. Pero el altar del incienso se encontraba en el lugar santo. Now, once a year, on the Day of Atonement, the high priest would atone for the sins of the people by taking blood from the sin offerings and that was sacrificed on the bronze altar in the outer court and put it on each of the horns of the 4 corners of the altar of incense. En el día del perdón, en una de las fiestas, el sacerdote traía la sangre de los sacrificios y ponía la sangre sobre los 4 cuernos del altar de oro. This was the only sign of sacrifice that was made in the inner court, Y esa es la única vez que el sacrificio se hacía dentro del lugar santo. because the only thing to be offered on the altar of incense was incense. Porque lo único que se podía ofrecer en ese altar era el incienso. So what is incense? Ahora, yo les pregunto, ¿qué es el incienso? Apparently it's important. We've noticed that it's been written into scripture a couple of times, so maybe it's worth studying it. Y me llamó la atención porque hay muchas escrituras que mencionan el incienso. There's an interesting story that takes place in Numbers 16. Hay una historia muy interesante en Números 16. And it's where God gets really upset. He's brought the people out of Egypt. They're in the wilderness. And God gets really upset with them for all the things that they've been doing. En esta ocasión, Dios se enoja mucho contra el pueblo de Israel. Ya los ha traído de Egipto. And he tells Moses and Aaron, get away from the people, move away, because I'm going to smite them all. Y le dijo a Aarón y a Moisés, porque el pueblo se rebeló contra Aarón y Moisés, quítese de medio de ellos porque los voy a eliminar. But instead of running away, Moses tells Aaron, run to the tabernacle, grab some incense from the altar. En lugar de hacer eso que le pide Dios, Moisés le dice, pero corra, corra y vaya al altar del incienso y traiga un incienso, un incensario con usted.
And as soon as Aaron takes the incense and begins to walk among the people, the plague is stopped. Porque Dios había mandado una plaga. Es interesante saber que Aarón fue en carrera y empezó a poner el incensario en medio de la gente e inmediatamente la mortandad y la plaga se quitó. Apparently, God thought that this incense was extremely potent and important. Eso me deja saber que Dios considera el incienso muy importante. First, because Moses had the audacity, the courage to be able to go against what God had told him at that moment just to save the people. Moisés aparentemente conocía el poder del que tenía el incienso delante del Señor. Él toma coraje y va en contra de lo que Dios le dice y hace lo contrario para poder salvar al pueblo. And the incense was enough to make God stop. Qué interesante, ¿verdad? Que ese incensario paró la mortandad. So I'm going to ask Naya, si por favor. These are my secret weapons, my tricks of the trade. These are just different scents that I personally use. These are my types of incense, if you want to call it that Esos way. son los inciensos personales de Rebeca. So just take us a whiff, just so you get an idea. Huélalo para que vea. Okay? So let's take a look at what this incense was made of. Now, there's certain rabbinical teachings. The Bible mentions 5 in the beginning. There's certain other teachings that go to say 11 or 13, but I'm specifically going to talk about what we find in the Word. ¿Alguna vez se han preguntado de qué estaba hecho el incienso? En algunas tradiciones rabínicas muestran 14 y 15 especies, pero yo voy a mencionar las 5 que muestra la palabra de Dios. So let's go to the Word of God. It's in Vamos a- Exodus 30, 34 to 37. Éxodo. Entonces el Señor dijo a Moisés, toma especies estacte, una aromática y gálbano, especies con incienso puro que haya de cada uno igual peso. Con ello harás incienso, un perfume, obra de perfumador sazonado, puro y santo. Y molerás parte de él muy fino y pondrás una parte delante del testimonio en el tabernáculo de reunión, donde yo me encontraré contigo. Santísimo será para vosotros. Y el incienso que harás no lo haréis en las mismas proporciones para vuestro propio uso. Te será santo para el Señor. Cualquiera que haga incienso como este, para usarlo como perfume, será cortado de entre su pueblo. This is serious stuff. Okay? And you can read along in English. Now, in English, it gives you a little bit more definition. En español no dice tanto exactamente cuáles fueron las especies, pero en inglés sí le dice un poquito más. So we're going to go through each one now. I lost you there. Um, Vamos a ver de qué cosa, de tratar de entender cada una de las especies. okay, so we have stacte. That one. Estacte en español. Okay? It was a sweet spice used by the ancient Jews in preparing incense. Era una especie dulce que se usaba para preparar el incienso. It would produce a resin that freely oozes out of a myrrh tree. Es interesante que producía una resina que fluía libremente del árbol. Harvesters could come along and simply scrape it off. Los que venían, los cosechadores venían y raspaban el árbol. They didn't have to drill anything to get this kind of sap. It just came out naturally. Qué interesante que la savia salía por sí sola, no tenían que hacerle un hueco o golpearlo para hacer eso. So what does this mean to us? ¿Qué significado tiene para nosotros? Well, to me it means that our worship should flow from us freely. Para mí tiene que ver con adoración, porque ese incienso se usaba para la adoración, de que nuestra adoración debe fluir libremente. God doesn't want to make us have to do anything for him Y Dios no quiere obligarnos a hacer nada or to worship him. para cuando le adoremos. He desires for our love to be something that oozes from us freely. Y así como esta especie, que nuestra alabanza y nuestra adoración salga libremente de nuestro corazón. It should be so natural to us that it feels unnatural when we don't do it. Y debe ser tan natural en nosotros que cuando no lo hacemos se sienta algo como que no es natural. Then we come up with onycha, La otra especie. okay? It's a biblical oil mentioned in Exodus. Onycha is also considered a powerful antiseptic and facilitator of rapid healing. Esto es un aceite
que se considera sanador y un antiséptico. It comes from a shellfish found deep in the Red Sea. Se encuentra de una concha, un caracol que se encuentra en el Mar Rojo. And when properly prepared, Anika enhances the other ingredients in an incense Y cuando mixture. se prepara correctamente, hace mejor oler las otras especies. God wants for our worship to come from the very depths of our heart. Y así como este caracol venía de lo profundo del mar, que nuestra adoración salga de lo profundo de nuestro corazón. Go with me to Psalm 42, 7 and 8. El Salmo 144, 7 y 8 dice lo siguiente. It says, one deep stream calls out to another at the sound of your waterfalls. All your billows and waves overwhelm me. By day the Lord decrees his loyal love, and by night he gives me a song, a prayer to the living God. I don't have my reading glasses. Un abismo llama a otro por la voz de tus cascadas. Todas tus ondas y tus olas han pasado sobre mí. De día mandará Jehová su misericordia y de noche su canción estará conmigo, la oración al Dios de mi vida. Okay? And then if you go to Romans 8:26, Y si usted va a Romanos 8:26, dice de la siguiente manera. it says the following. In the same way, the Spirit helps us in our weakness, for we do not know how we should pray, but the Spirit himself intercedes for us with inexpressible groanings. Versículo 26 dice, y asimismo también el Espíritu nos ayuda en nuestras debilidades, porque como deberíamos orar, no lo sabemos, pero el Espíritu mismo intercede con gemidos indecibles. Has that ever happened to you? ¿Alguna vez usted ha tenido algo tan fuerte en su corazón That que no you've lo had a puede expresar need, en palabras? a problem, or something that was so important to you. You go before God, you don't even know what to say. You're just there. And you just want to say everything, but no words come out. Y su problema o su dolor, su necesidad es tan grande que no haya que decir y está en silencio delante de Dios. Well, it says that the Spirit intercedes on behalf of us. ¿Puede creer que eso que no puede decir es el Espíritu de Dios intercediendo por usted? And sometimes it comes out as inexpressible groans. Y a veces viene con gemidos indecibles, dice la palabra del So don't Señor. be afraid if that happens to you. No se asuste si eso le pasa algún día. a That's usted. one of the purest forms of prayer that you could ever have. Y es una de las formas más puras de oración y alabanza y adoración que puede salir de su vida. The next ingredient that comes from incense is galbanum. Gálbano, Okay? la próxima especie. It's found in Persia and in some regions of Syria. Esta especie se encuentra en Persia y en algunas regiones de Siria. When a branch is broken, it spontaneously produces a milky juice which, when dried, takes the form of a pale, waxy, yellow-green gum Cuando se resin. rompe una rama, sale una sustancia lechosa que se hace Waxy. como con cera. And what does this mean to us? ¿Qué significa eso para ustedes? The key word here is spontaneous. La palabra clave aquí es espontáneo. Many times we allow difficult circumstances and hurts to allow us to turn away from God in anger and bitterness. Tal vez le ha sucedido a alguno de ustedes que en una situación muy difícil de su vida, usted le ha vuelto la espalda a Dios en resentimiento, amargura y enojo. But his heart's desire for us is to come to him in our brokenness and allow our worship and praise to spring from us spontaneously. Pero así como esa rama para que dé su olor, quebrándola, cuando estamos rotos emocionalmente, que podamos espontáneamente despedir ese olor delante de la presencia del Señor. It's in these broken experiences and these broken places in our life that we allow the sweet incense of our worship to rise before the Lord. No sé si han dado cuenta, pero en esos momentos de dolor y de quebrantamiento, donde los aromas tan dulces pueden salir de cuando gemimos delante de Dios. Then we come to frankincense. Y vamos, ¿cómo era que se llamaba? Eso. Olibanum is another name for it. It's an aromatic resin, and it comes from a split in a branch and is tapped from a slash in a boswellia tree. Wow. Ese viene, es una resina aromática que viene de una rama que se raja
y sale, cuando usted la golpea, donde está la hendidura del el árbol boswellia, sale eso de la ranura. Now, unlike galbanum that we talked about before, it's not spontaneous what happens. A diferencia de la especie anterior, no es algo que sale así espontáneo. It takes many hours to make its way to the surface and only happens in the early morning hours. Para que salga esa sustancia dura muchas horas y solamente sucede temprano en la mañana. Tapping is done 2 to 3 times a year, with the final tap producing the purest form and most intense aroma. Y golpearla solamente se hace 2 o 3 veces al año, pero cuando sale es la especie más pura. With the final tap. Ahora, what Con does that el mean for último us? golpe. What does that mean for us? ¿Qué tiene que ver esa especie con nosotros? Again, do you know that song, Temprano yo te buscaré, right? When we come to the Lord, during our trials and our hurts and everything, as humans, we tend to want to avoid all of that kind of mess. But when we allow God to work in us, it produces the finest incense or worship that we could give. Cuando hemos sido quebrantados y como ese corito que dice, temprano yo te buscaré, esos momentos de adoración y alabanza al Señor, donde podemos mostrar la forma más pura de alabanza delante del Señor. And a test of our worship is when we can come to God, like in Job, like the way Job did. In verse 15, in Job 13:15, he says, "Even if he slays me, I will hope in him. I will surely defend my ways to his face." Para la muestra un botón. Cuando usted está en el libro de Job, capítulo 15, versículo 16, dice, He aquí, aunque él me mate, en él he de esperar. And that's a true test to worship from a person that understands that even through trials, God is there and he protects us and takes care of us. eso es una manera, pero muy certera, de probar nuestra alabanza y nuestra confianza en Dios. Now, our worship, when it has been perfected, is pure incense to him. Cuando nuestra alabanza y adoración ha sido perfeccionada, es totalmente como un incienso puro delante del Señor. We minister our trust and love to him. Nosotros ministramos y le decimos nuestra honor y nuestra confianza que le tenemos. And he ministers his comfort, love, and healing to us. Y Él nos ministra su confianza, su protección, su amor. And the last thing that we find is salt is used. Y ustedes sabían que la última especia que se usaba en el incienso era la sal. And salt has been used through the ages as a flavor enhancer, a purifier, and a preservative. Y la sal se ha usado por milenia para sazonar, para purificar y para preservar. What does this mean for us? ¿Qué significa eso para usted? The salt in our worship is the trust in his word that enhances our worship. La sal, como lo hacía en esa especia en nuestra vida, poniéndola en el aspecto espiritual, es aquello que despierta en nosotros la alabanza. It purifies our hearts, Purifica nuestros corazones and it preserves our relationship with him. y preserva esa relación que tenemos íntima con Dios. Also in Matthew 5:13, God has called us to be the salt of the earth. Y en Mateo 5:13 dice que Dios nos ha llamado a ser la sal de la tierra. Because it's through us that God is going to be able to show his love and his compassion for those that don't know him. Y qué responsabilidad, que es a través de nosotros que Dios puede mostrarle a los de fuera nuestro amor, nuestra confianza en Dios, quiénes somos. Now let's go back to what we read in Exodus 30. It talks about all these spices being put together. And then it says that God instructs Moses that he should beat some of it very fine or grind some of it very fine. Ahora, si volvemos al Éxodo, una vez que se recogían todas esas especias, las ponían en un pilón y un pistillo para ser molidas. It says this involves a crushing process. Y esa era una manera de ser resquebrajado, molido. With God as the perfumer who uses his mortar and pestle to grind. Como Dios el perfumador que hace el pistilo y el tazón ese para purificarnos.
He crushes our experiences and lives Él aplasta, desmenuza nuestras experiencias en nuestra vida to produce a pure worship for him. para producir en Él la forma más pura de adoración. And sometimes when we go through this process, we feel like God has forgotten us. Tal vez se ha sentido que cuando Dios lo está magullando y triturando, como que Dios está muy lejos y no está ahí. But Lamentations 3:22 to 23 reminds us. Pero el libro de Lamentaciones, el 3, 22 y 23 nos recuerda de esto. It says, because of the Lord's great love, we are not consumed, for his compassion never fails. They are new every morning. Great is your faithfulness. Por la misericordia de Jehová no hemos sido consumidos, porque nunca decayeron sus misericordias. Nuevas son cada mañana. Grande es tu fidelidad. Amén. Amen. Amén. So God uses these grinding times to mold us and to allow us to give the best of our worship to him. Así que yo entiendo que Dios usa estas situaciones en nuestra vida para molernos y moldearnos. Now we're coming up to the feast of Passover very soon, right? Y la semana entrante estaremos celebrando Pesaj o Pascua. And it's in this feast that Yeshua gives the ultimate sacrifice, which is his life. Ahí donde vamos a encontrar que Yeshua fue el sacrificio máximo que And ofreció a Dios. Isaiah 53 talks about how he allowed himself to be stricken and wounded and received the fine beating of the perfumer. Y si usted lee Isaías 53, se nota que Él permitió que fuera molido por nuestros pecados. So that through him, he could be that ultimate sacrifice which brings about our salvation and grants us the gift of being able to stand in the presence of God justified. Y a través de ese sacrificio y ese proceso que Él pasó, hemos heredado la redención y el perdón de nuestros pecados. He is the incense that covers God's mercy seat and prevents our death when we stand in the presence of God. Es interesante que la Biblia dice que Él es el incienso que está sobre el trono y que cuando nosotros nos acercamos a Dios previene que muramos por estar en la presencia de Dios. It's important to note that God didn't force Yeshua to give his life. ¿Sabían ustedes que Dios nunca forzó a nuestro Salvador, a Yeshua, a que fuera al madero, a la cruz? He did it willingly. Él lo hizo por sí mismo, por sí solo. And it was through this submission to his Father's will, and because he did it, we have the promise of everlasting life with him. Y por su obediencia al Padre, nosotros tenemos eterna salvación. Now let's go back to the tabernacle. Vamos otra vez al tabernáculo. It's really also important to note that in the process of offering incense, and really everything that pretty much took place in the temple or the tabernacle, the priests were the ones who did everything. Es interesante que en todo este proceso de ofrecer los sacrificios, el incienso, era el trabajo del sacerdote. As the priests of our temple, it's up to us to offer incense to him and to place ourselves as this incense on the golden altar of our hearts. Ahora Dios nos llama a nosotros una nación de reyes y sacerdotes y como sacerdotes tenemos que nosotros ofrecer este incienso al Señor. God won't force us to become a sweet-smelling incense and sacrifice to him. Dios no los va a forzar a ustedes a que sean ese incienso aromático. This isn't the pattern that he provided in Scripture. Y ese no es el patrón que Él instituyó en su palabra. God doesn't create an atmosphere of worship. Surprise, surprise. Dios no es el que crea un ambiente de adoración cuando venimos a reunirnos o cuando We estamos do. en la casa. We do. Somos nosotros los encargados de hacer eso. So often when we wait on God to show up in our quiet times or even in our worship services in church, and sometimes we're disappointed because we feel like he didn't show up. Tal vez en su tiempo de íntimo con el Señor hay un silencio profundo o cuando venimos al templo aquí a adorar, como que nada está pasando y nos sentimos desanimados. The key here is to know that we're the ones that create the atmosphere of worship. Y yo estoy para recordarles en esta noche que es su responsabilidad y mi responsabilidad crear ese ambiente delante del Señor. And as the incense that rose in the inner court, it represented a type of glory that filled the house of God. Y en el tabernáculo, en el templo, el incienso representaba la gloria de Dios que estaba en ese lugar. Incense was offered in the temple, but God didn't do it. The priest did. El incienso se daba en el templo, pero Dios no lo daba.
era el sacerdote que lo proveía. But when this took place, God would allow simply his presence to fill the place so that his glory could be revealed. Les animo y les desafío que lean las escrituras, que cuando el incienso subía, Dios solamente se presentaba y llenaba el lugar con su gloria. So just remember that the atmosphere that we create through our prayer life and worship is created by us. Así que les recuerdo que la atmósfera de adoración y alabanza viene cuando nosotros la creamos delante del Señor y para el Señor. It's created by us, Es creado por nosotros, but it's created for him. para Él. There's this song, of course I have to say a song, right? There's this song, and it's an old song. I heard it, I don't even have the CD or anything like that, but I just heard it, but it's one of my absolute most favorite songs of all time. Hay una canción que quisiera tocar No. o mencionar, que no sabe, ni tiene CD ni sabe, pero que ella lo oyó hace mucho tiempo. And I translated it roughly so that you could understand what I was talking about. Y ella hizo una traducción. The song basically says, may my heart be a temple for your spirit. May my spirit feel you today. May I be a holy home that is pleasing to your spirit. I long to know more of your glory and offer up sacrifices of praise. Fill this temple, God, with your spirit again. Okay? It's really easy sometimes to come to church, and when the music is pumping and you're happy because God has answered a prayer or God has done something and he's shown his favor to you, for you to come and to clap and to sing and everything like that, right? It's easy. Es muy fácil cuando Dios ha contestado nuestra oración, se ha dignado en su misericordia, darnos una bendición, venir a la iglesia y entrar de lleno en la presencia de Dios, en la alabanza. It's a little bit tougher to sit in your quiet place and to offer yourself up so that you can be an incense that burns before the Lord. Pero es más difícil cuando usted tenga que venir delante de la presencia del Señor en sus tiempos de silencio, de quietud. Ahí sí es más difícil alabar al Señor. So I'm going to ask you to just close your eyes right now, and I'm going to sing the song so you can hear it. If you know it, sing along with me. And if not, let this be a prayer that goes before the Lord today that you can continue to pray throughout your personal time with the Lord, okay? Rebeca va a cantar esa canción, si se la sabe, cántela con ella, pero le voy a pedir que cierre los ojos y mediten las palabras de esta canción. Dice, que mi corazón sea templo de tu espíritu, que mi espíritu hoy sienta tu calor, sea yo una santa habitación, agradable a tu espíritu. Anhelo conocer tu gloria y ofrecer sacrificio de alabanza. Llena este templo, Dios, con tu espíritu otra vez. Que mi corazón sea templo de tu espíritu. Que mi espíritu hoy sienta tu calor, sea yo una santa habitación, agradable a tu espíritu. Anhelo conocer tu gloria y ofrecer sacrificios de alabanza. Llena este templo, Dios, con tu espíritu
de alabanza. Llena este templo, Dios, con tu espíritu otra vez. Amén. Que esa sea la oración de cada uno de nosotros. Amén. Amén.